Zoo peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na hom. Hnub no kuv coj peb rov qab mus saib lub hav fum, lawv hais lub no hav fum tseev hav fum hum los peb yeej tsis paub li. Nyob pem saud na, ci ci li thiab ces peb mam mam mus coj peb sawv daws mus saib hom. Tshav ntuj kub kawg li na, pob kws zoo ntsuab xiab xiab li. Xiab li na. Peb tab tom mus na. Tej txoj kev no Hmoob mus tab sis mas mus tsawg tsawg na, ib yam lawv ua teb tag mas tsis muaj neeg mus tom no na, ib yam vim tuaj daim teb no xwb ces lawv ua tag ces lawv kuj mus tsev tsis muaj leej twg mus na. Es peb tuaj ua si thiab tshawb tawm yog du lịch peb li mus xwb na. Mus tshawb tawm cov điểm du lịch peb li mus thiab xwb, tsis li ces peb yeej tsis mus li thiab na. Ncig no rau pem saud ub na. No na, lub qhov tsua nyob sab ntawm lub pob tsuas no ntag. Peb sawv daws mam mam mus saib os. Yeej tsis muaj kev li na. Hav zoov hav khaub hav tsuag xwb na, nyob lub qhov nyob saum no. Peb plom kuj fab mus xwb na. Kuj lim tshaj plaws li thiab. Tam sim no peb mus txog ntawm lub qab tsua, lub qhov tsua puas tau kuv kuai rau peb sawv daws saib na. Es peb mus no rau tod peb ncig lub qhov tsua nyob saum no na, peb ncig mus saib nws zoo li cas hom. Ncig no rau saud mus, yuav ncig no saud mus na. Tam sim no peb tuaj txog na, txog siav tag li thiab. Peb tuaj deb kawg, tuaj hlo tim lub roob tim tuaj na. Peb tseem ncig ncig nram hauv tej teb tuaj thiab, lim tshaj plaws. No na, lub qhov tsua A Fum thứ hai no na. Lub no mas tsis muaj leej twg paub ntau txog. Saib na, zoo nkauj tshaj plaws na. Tej cov pob zeb pob tsuas li no, peb cov kwv tij Hmoob sawv daws yuav tsum tuaj saib thiab hom. Zoo nkauj kawg li na. Lub no tính ra mas tseem zoo nkauj dhau dua lub uas lawv tab tom xây dựng uas ua ntej kuv thaij rau peb sawv daws saib na. Peb yuav tsum saib peb mus no rau tom hauv. Lub qhov no loj tshaj plaws na. Ntev tshaj plaws thiab loj tshaj plaws, peb yuav tsum mus saib qhov rau ib qhov hom. Pawg no mas yog A Fum thiab A Mim, Thim Mim pawg nplej na. Ntawm cov no muaj ib lub qhov tshab sab nram no na. Kuj lub no zoo nkauj tiag tiag na. Saib zoo nkauj tshaj lub uas nyob toj hauv nqaij, tab sis lub no tuaj mas kev ntxhab thiab kev deb tshaj plaws. Tsaus ntuj tsaus teb nti xwb. Es kuv coj peb mus saib ib yam lub qhov uas thaum ntawd A Fum thiab A Mim ob tug nyob es saib tso nram xoo dag na. Lub pob tsuas no zoo nkauj kawg. Nej saib na hom, dag xeem thiab nws dag biag kawg li. Peb ob peb tus tub hluas tuaj ua si thiab na. Nyob zoo na. No na, Ntawm no ib yam lawv hais yog lub qhov rais uas ob tug saib no rau nram Xoo Dav na. Qhov no zoo nkauj kawg, pob zeb pob tsuas zoo tshaj plaws na. Qhov chaw no yog qhov uas A Fum thiab A Mim ob tug nyob ntawm no saib no rau nram Xoo Dav na. Zoo li ib yam tiag tiag li thiab pom zoov Xoo Dav nyob nraim thiab na. Xoo Dav nyob nram no na. Uas thaum ob tug nyob ntawm qhov no na. Qhov no na. Tab sis lub hav no zoo nkauj tshaj plaws. Kuj zoo ntxaiv tso pem hauv tej no thiab, dav fuam li thiab. Qhov uas thaum uas miv thiab teb chaws ntau tsav tuaj na, ob tug nyob qhov no ntag. Qhov chaw rauv taws nyob tim no na, nyob tim ob lub pob zeb no na. Xoo Dav uas ob tug saib ntsoov rau nram Xoo Dav no na. Es lawv muab peb tus A Fum mas lawv, peb yeej tsis paub li thiab. Tab sis ib yam raws li lawv hais txog ces lawv tua tuag nrog no rau nram hauv na, rau nram Xoo Dav na. Peb kuv coj nej mus saib pawg nplej thiab cov liaj uas lawv hais, thiab cov qhov rooj na. Muaj ntsis tsaus ntuj thiab muaj ntsis mawg mawg na, peb sawv daws siab ntev saib hos. Ntawm no yog cov liaj na, yog lam hais tsis yog tias nyob qhov tsua no ces los yeej ua tsis tau liaj, tab sis zoo muaj ntsis zoo liaj thiab lawv muab cov A Fum cov liaj no na. Peb sawv daws ncig mus nyob sau saib. Nej saib no na, cov no yog zoo ib yam cov na, ib zeg ib zeg no na. Muaj ib zeg no, ob zeg no, peb zeg ntawm no, plaub zeg ntawm no, ntau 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 ntawm no na. Cov no mas ib yam lawv hais yog liaj tiag tiag na. Nej saib tsis tsim nyog na zeg no, thiab lawv khawb khawb thiab na. Tsis pom kev kuv tso teeb rau peb saib hos. Pem no na, pem no yog qhov dej los pem no los, nram no na. Muaj ob peb zeg ob peb zeg ntawm no na. Mus no tso nram no lawm. Cov no mas yog liaj tiag tiag li, zoo liaj uas peb Hmoob xwb ua ua na. Muaj ib theem ib theem no. Zoo nkauj thiab nws tsaus tsaus ntuj no na. Lub no mas yog ib lub hav Fum tiag tiag li na. Tab sis nyob siab thiab nyob deb kawg peb tsis tau tuaj nrhiav txog, pom kev lug nrad tuaj na. Cov liaj no yog A Fum cov liaj tiag tiag li na. Ho pawg nram hauv na, pawg nram hauv na, pawg nram hauv na, pawg ntoo yog nws A Fum pawg nplej ntawd na. Kuj nws tiav kawg li thiab tab sis peb Hmoob tsis tau nrhiav txog. Cov no mas yog liaj tiag tiag na. Hlo ib zeg ib yam no tso tim no. Tsis yog cov pob zeb no nws tsis paub nws li no na. Ob peb zeg no na. Kuv rov qab coj peb mus saib A Fum qhov chaw pw hos thiab lub txaj na. Zoo nkauj tshaj plaws na peb cov kwv tij sawv daws os. Kuv coj peb mus saib lub txaj uas A Fum pw pw thiab nyob nyob na. Tam sim no muaj ntsis tsaus ntuj na hos peb sawv daws txhob xav li cas. Lub txaj lub no na, lub txaj lub ntawm no na tab sis tsaus ntuj tsis tshua pom na. Mam tso teeb rau peb sawv daws saib. Lub no na, lub no yog A Fum lub txaj. Tab sis thaum ub nws tiaj tiaj zoo zoo tab sis nim no nrug dej thiab cov pob zeb ntawd lawv muab tsoo tag mus na. Lub txaj lub no. Tim no cov liaj uas tag kuv kuj peb saib na tam sim no puas zoo nkauj dua na. Peb sawv daws saib na, ci ziav na, ci ziav zoo nkauj tshaj plaws. Cuag dab tsi, cuag kub li na, ci ci cuag ib yam cov npoov teeb os, cov Thaib tso tso lawv tso tso na. Ci ci no na. Ci ziav rau sau tej no li na. Ntawm no na, kuv tau tsis muaj teeb kuv tsom peb sawv daws saib os. Ntawm no lub txaj lub saum no, lub saum no na. Tam sim no mas hauv no mas yog ib qhov chaw uas A Fum qhov chaw tso cov phom riam phom nyob hauv no mus tua tsam na, thiab qhov chaw txiv nkaum thaum Suav teb tuaj na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Tam sim no peb saib yuav tas thiab ces peb yuav tau mus tsev hos. Lwm zaug kuv mam thaij dua qhov chaw peb saib na. Los no tub tshaj plaws tso pem huv na, tab sis dub dub ces li no xwb hos. Lwm zaug kuv mam rov qab coj peb tuaj saib dua. Zoo nkauj tshaj plaws na. Ua tsaug ntau ntau rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws os, pab txhawb nqa kuv lub kênh no thiab lwm zaug kuv mam coj peb rov qab mus saib ib qhov chaw zoo nkauj dua tshaj no thiab na. Ua tsaug ntau rau peb sawv daws.